No, je kinne wol 100 wurde, net? Ik kwam jou tegen. Olé, oh, jij was verlegen. Olé, oh. Loop nu al dagen. Want ik wil je wat vragen. Alle jongens en meisjes wil ik eerst even van harte welkom heten. Heb je even voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. Ieder uur van de dag denk ik steeds aan Nou, ik ben voorheen altijd de havenmaster in Langwar. En nu heb ik hier niks dien. En nu vlijt me wat aan. Ja, ik ben net meer in water. Ik zei eens in de vrouw, ik moet wat om mijn handen houden, want dit komt net goed met mij. Je ziet hem een beetje omheen, mooi? Nou, een liefst beetje wel. Ja, ik merkte aan hem dat hij wat wilde doen. En ik merkte het aan hem. En toen lazen we een stuk in de kranten dat deze oerhaal even in de war weer. En daar moest wel wat opkomen. Dus ik zei in de gemeente, ik heb een mooi schipje en dat als je hem nou zorgt dat ik erbij lezen kan, dan zorg ik dat ik de meeste oerhaal en mijn plezier. Ja, en nou, dat doe ik met plezier. Ik zie het helemaal zitten. Mijn vrouw is daar ik heel gelukkig in worden. Ik word rustiger en ik heb wat te doen. Het past helemaal bij hem. Iedereen die het hoort en die het ziet. Echt iets voor Menno en dat doet mij ook goed. Ja. Dus hij is er wat plezierig in de omgang? Nou, dat mag je wel zeggen, ja. Ja, ja, ja. Wij leven maar de boord erbij en dan kennen we het mooi. Oh, Dikkie is er net. Nou. Ja, nou, die bloedt er maar even. Hele waard, maar wat. Dikkie! Hoe moet dit nou? Nou, kom, spring. Ja, hij doet er net terug. Let hem maar, hè. Nou, waar wie het nou? Waar wie het nou? Hey, waar wie het nou? En jou bent ik maar op klooit. Ja, dat heb ik altijd niet. En in lang waar ik. En ik zei, je moet je altijd zien laten wie je bent. Ik wil hier gewoon hier met een dikke wollen geit, een wollen bokkentrui aan en een beetje roeg om het kin. Dan liep je misschien ik wel een zeeman. Maar ja, dit verhaal dat gaat terug, jongen. Die vent die stier erop met een uniform aan en grote medailles op het borst. Maar ik wil, ja, dat moet je juist mooi aan. Je moet er mooi aan dat er iets bijzonders is. En dan komen de meesten weer. Workum en het is ook schön om hinderlopen. Het is 15 kilometer hinderlopen. 15 van hier, ja. Dus jou bent helemaal tevreden? Ja, ik hoop dat ik het zou horen mooi. Ja, ik hoop dat ik het zou horen mooi. Ik wil graag wat betekenen voor Friesland en ik heb nu weer het gevoel, Menno is er weer. Ja.